Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw March ha pa 7 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka nehˉ 13, 14 hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ taꞈ iˉ chehˇ htaˇ G'uiˬsha kanˉ te ve, 1588 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Spain mvuhˇmiˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ iˉ kaˆ taꞈ hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ lehˬ, Spain mvuhˇmiˬ hk'e taw taw iˉ kaˆ taꞈ hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ uiˍ, maꞈ yaˇ maˇ maˇ. Chi pa taw, Spain chaw chi teˇ hpaˍ chi mvuhˇ hpiˇ laꞈ England mvuhˇmiˬ htaꞈ ca bawˆ tuˬ awˬ pon, iˉ kaˆ heuˇ sha hpawˇ haw loꞈ k'oˍ 130 maˬ te leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ lo ca bawˆ law tuˬ laˬ ve yoˬ. Chi hk'e te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo England k'oˆ ve mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ leh France mvuhˇmiˬ awˬ kaˬ lo chi g'uiˬ cehˬ teˇ kaˬ cawˬ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ cehˬ teˇ kaˬ cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ cehˬ oˇ ve chi chaw paˇ oˇ paˇ haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ hpanˍ sheˍ htaˇ ceh tiˉ mvuhˇ hpiˇ laꞈ mvuhˇmiˬ lo laˬ gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Spain mvuhˇmiˬ ve iˉ kaˆ taꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 130 hkeh te leh ca bawˆ la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, mvuhˇ hpiˇ laꞈ chaw teˇ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ kawˆ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ le? Tawˍ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Ca tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Ca hk'awˇ bawˆ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh lawˬ-a ve teˇ hkui yawˇ hui kaꞈ, heuˇ sha hpawˇ haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ 130 hkeh te leh, iˉ kaˆ g'uiˬ cehˬ teˇ kaˬ lo loꞈ la ve yoˬ. Maˇ nawˇ maˇ gaˇ oˇ teˇ hkui chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ lo mvuhˇ haw lonˉ meuˇ a laˇ leh mvuhˇ haw oˇ ve chi teˇ pawˆ tiˉ haw loꞈ k'oˍ heuˇ sha hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htiˍ leh, htiˍ chiˇ veu leh oˇ awˬ ceˬ k'awꞈ haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htiˍ heuˆ ve pa taw paˆ peuˬ ve. Awˬ lawn k'o, oˇ teˇ ceuˬ htaˇ heuˇ sha hpawˇ chaw caꞈ keu-a ve maˇ heˆ. Yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ cawˬ taˆ leh hpa dawˇ lonˉ te leh mvuhˇ haw meuˇ ve hk'aˇ suh k'ai leh k'ai chehˇ ve pa taw, mvuhˇ haw lonˉ meuˇ a laˇ ve na na oˇ ve meuˇ ve hk'aˇ suh te leh, coˇ pehˍ shaˉ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caw htiˍ leh, heuˇ sha hpawˇ teˇ hpaˍ paˆ peuˬ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ caw k'a suh peuˬ leh, mvuhˇ hpiˇ laꞈ chaw lehˬ Spain chaw htaꞈ maˇ g'a bawˆ a te leh g'aiˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ pawˆ oˇ hk'e te g'aiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui maꞈ bawˆ g'aiˇ ve chi awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui teh taˍ ve yawˇ hui ve mawˇ htoꞈ chi aˬ htoꞈ ma teh taˍ le k'o, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw htaꞈ meuˆ laˬ leh yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htiˍ ve pa taw yawˇ hui paˆ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw meuˆ peu a laˇ ve pa taw, Spain chaw ve heuˇ sha hpawˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ haw meuˆ htiˍ sheˍ leh, pehˬ shaˉ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ a htiˍ leh paˆ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, g'a ponˬ a taˍ ve awˬ tehˬ awˬ na raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˉ jaw ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi k'o kaꞈ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la-oˬ, ha lehˬ jaˇ ve hk'aw tawˆ la ve yoˬ. Ha lehˬ ve maˇ peuˬ sheˍ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le k'oˆ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi lonˉ tawˍ haˍ laˇ ve g'a hpuˇ ve, jaw k'ai kuiˬ ca maˇ g'a-o, coˬ maˇ cawˬ, haw lawꞈ k'oˍ maˇ cawˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpanˍ maˇ g'a-o. Oˇ kaˬ lo jehˇ a ve teˇ hkui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo Hpaˍrawˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ laˬ leh yawˇ hui htaꞈ ca k'awꞈ hpehˇ la tuˬ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Maˇ hkawˇ k'o, byaˇ baˇ hkaˆ k'oˆ loˬ le. Pehˇ teˇ hpaˍ hpaw e a laˇ k'o, le hpu li pehˇ li chaw k'ai oˇ k'ai hpu li pehˇ li k'ai ve hk'e le naˉ, peuˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'o, nawˬ yaˇ ngaˬ yawˇ chaw g'aꞈ ca daꞈ ve zuhˆ ehˍ shaˉ ehˍ le hoꞈ le te leh shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hk'a biˇ zuhˆ ehˍ shaˉ ehˍ chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve, chi hk'e te hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, Moˉseˍ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ sheh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Taˇ kawˆ, nyi ma yeˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ ponˬ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi g'a k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ maˇ heˆ. A lo anˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Teˇ pawˆ maˇ g'a mawˬ-oˬ mehˍ chi teˇ hpaˍ. Nawˬ hui shu geh k'ai leh awˬ ceˬ g'a k'awꞈ te tuˬ nawˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ hui taꞈ iˉ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ. G'uiˬsha bawˆ tuˬ ve, G'uiˬsha te tuˬ ve, chi pa taw nawˬ hui k'ai k'ai la la te leh kawˆ jaˇ leh k'o le, pehˇ poˬ ve hk'a shuˍ chaw hpu li kanˉ pehˇ li te leh pehˇ li hkaꞈ li te leh shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ ve taˇ te chehˇ. G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ ve hk'a leh nyi-a, nawˬ chaw chi teˇ hpaˍ k'o chi teˇ pawˆ g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ G'uiˬsha chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi htaꞈ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˆ e tcuh leh, iˉ kaˆ co paˉ lo gaˬ htaˇ, Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ k'awꞈ hoˆ daꞈ leh hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ hk'aw k'a suh taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ ma htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'uˇ suhˍ awˬ k'ai-a maˇ gaˬ hk'awꞈ nawˉ htuꞈ-e maˇ g'a, awˬ jaˇ awˬ jiˇ-a kaꞈ maˇ g'a-o ve maˇ hkawˇ k'o, beˇ caˆ naˬ caˆ k'oˆ ve le. Awˬ jaˇ awˬ jiˇ kaꞈ maˇ g'a, g'uˇ suhˍ awˬ jiˇ kaꞈ maˇ g'a, hk'awꞈ nawˉ htuꞈ maˇ g'a, hk'a te kiˉ g'a huˉ-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ kaꞈ maˇ te leh taꞈ iˉ chehˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ htaˇ Yangon venˇ lo liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ cinema k'oˆ ve awˬ ha nyi kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo laˬ maꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'a huˉ ve awˬ chi hk'e le yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ htaˇ lonˉ te huˉ-a ve tawˆ-e k'o maˇ g'a-o ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai k'o-e maˇ g'a, hk'awꞈ nawˉ k'ai maˇ g'a, hk'a te cehˬ piˇ k'oˆ leh, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ beuˆ daꞈ beuˆ daꞈ leh hk'a te beuˆ chiˇ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, oˇ lehˬ maꞈ vuiˬ kuiˬ awˬ gaˬ-e ve hk'e le yoˬ. Ca te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ-a piˇ k'o, taꞈ iˉ chehˇ piˇ k'o, yawˇ hk'awˇ yawˇ, yawˇ hk'awˇ yawˇ, yawˇ hk'awˇ yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ peu-e tuˬ ve hk'a shuˍ-eˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ piˇ-a k'o, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ pon teꞈ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ kuiˬ, dawˇ haˍ kuiˬ, teuꞈ kuiˉ kuiˬ lo g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha kaꞈ teˇ hkui laˇ sheˍ, hk'awꞈ nawˉ te laˇ ga laˇ k'oˆ leh awˬ yanˇ g'awˬ zuhˬ ve maˇ te chaw, laꞈ haˉ kaꞈ, laꞈ haˉ kaꞈ mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ piˇ lawˬ leh, laꞈ haˉ kaꞈ iˉ kaˆ hkoˇ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpanˍ tawˆ e tcuh ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw taˉ ve, maˇ g'a hpanˍ k'ai jaw ve, maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha te piˇ ve htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve hk'e, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ taˉ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Ponˬ kuiˬ, pehˇ hpaw ve hk'a shuˍ shuˍ ponˬ kuiˬ g'aꞈ ca ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ te laˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ caˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ taˍ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui hpu li pehˉ li te leh, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh awˬ hk'aw leh pehˇ hpaw ve hk'e le, shuˍ shuˍ shaꞈ shaꞈ te leh awˬ zuhˉ ehˍ shehˇ te chehˇ ve jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Taꞈ iˉ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma kaꞈ gawˇ lehˬ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui kiˍ ve ngaˬ hui monˉ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a le. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui boˇ shiˍ hteˆ paˍ teˇ hpaˍ, oˇ boˇ shiˍ hteˆ kuiˬ goˇ vuiˇ suhˍ penalty k'oˆ ve hteˆ ve a mawˬ k'o ngaˬ hui mawˬ ve shiˍ ve yoˬ. Goˇ shaw paˍ kaꞈ hteˆ paˍ k'oˆ ve hpu nyi ma pawˆ jaˇ ve, nyi ma pawˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hteˆ a laˇ k'o lehˬ maˇ loꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shaˉ lonˉ teˇ hk'e g'awˬ baˬ sheˍ leh gawˬ te leh hteˆ a laˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'o hk'a sha sheh loꞈ e ve k'oˆ ngaˬ hui mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ Peˍtruˆ liꞈ ngaˇ ka neˉ suhˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve pa taw nawˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve taˇ dawˇ haˍ chehˇ, taˇ hpeˆ dawˇ chehˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw nawˬ hui ve a shaꞈ teˇ jaˆ zuhꞈ la maˇ g'a tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ hkawꞈ 27 awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kawˆ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te le, awˬ pa awˬ e ve tehˉ k'awꞈ lo poˆ loꞈ leh behˇ k'uˉ leh taꞈ iˉ chehˇ a ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tehˉ k'awꞈ awˬ hk'aw lo boˆ loꞈ e leh taꞈ iˉ k'uˉ te leh taꞈ iˉ chehˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha te k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tehˉ k'awꞈ lo taꞈ iˉ chehˇ piˇ tuˬ ve teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve. Chi pa taw chaw dawˇ oˇ dawˇ, chaw te oˇ te kaꞈ taˇ dawˇ nyi loˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh te leh behˇ k'uˉ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve chaw ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve G'uiˬsha hui hui maˇ cawˬ, G'uiˬsha te lawꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi hk'e te laˇ, oˇ hk'e te laˇ, chi hk'e te, oˇ hk'e te k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ miˇ ma k'o kaˇ g'aꞈ shehˍ hpaˇ awˬ paˇ awˬ mui a leh, chi hk'e ce oˇ hk'e ce, chi hk'e te g'aꞈ oˇ hk'e te g'aꞈ ve awˬ paˇ chehˇ leh g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaˇ g'aꞈ paˍ g'aꞈ haˍ ve hk'e le yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o G'uiˬsha te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ lehˬ ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw G'uiˬsha te k'ai ve htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh te leh haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kanˉ te tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ, ngaˬ ve kanˉ ngaˬ bawˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yoˇshaˍhpaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ngaˬ hui chi, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ te k'o, chi ve awˬ shoꞈ shaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, G'uiˬsha maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ hk'a suh te leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo hk'a biˇ biˇ chiˇ aꞈ leh taꞈ iˉ ehˍ gawˬ lehˬ chehˇ tuˬ ve chi teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui taꞈ iˉ chehˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw yonˍ taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui a maˇ hpuˇ tcuh laˇ-o ve maˇ heˆ leh g'a hpuˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi ve hk'aw teˇ geh hpaꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi ve aꞈ ponˬ piˇ ve maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi ve aꞈ hpanˍ tawˆ-e tcuh ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi ve aꞈ hpanˍ tawˆ-e leh co paˇ tawˆ-e leh ponˬ k'ai tcuh ve, maˇ hpanˍ tcuh ve maˇ heˆ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chi maˇ g'a hkanˍ-o ve maˇ heˆ mehˍ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui laˇ caˬ shiˉ, aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw maˇ g'a loꞈ-e ve maˇ heˆ, g'a loꞈ-e ve hpanˍ tawˆ-e ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e ve maˇ heˆ, g'a loꞈ-e ve, laˇ caˬ shiˉ yawˇ htaꞈ maˇ cheꞈ ve awˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la taˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha yuˬ jiˆ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha maˇ jiˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw hpaw laˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh te leh chi ve aꞈ hpanˍ tawˆ-e tcuh laˇ tuˬ ve G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te tawˆ-e htaˇ ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh ponˬ laˇ tuˬ ve Chi pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh ponˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve chi g'a ponˬ k'ai tuˬ ve cawˬ ve, maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'a ponˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ. Chi hk'e te ponˬ haˉ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la law le k'oˆ k'o, tawˆ k'ai leh 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ tawˆ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ lehˬ ha lehˬ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve chi, tawˆ k'ai ve 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ chi htaꞈ hkanˍ tawˆ e ponˬ tawˆ e peuˬ k'o, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui g'a taˍ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chi a, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, nawˬ taꞈ iˉ chehˇ taˍ k'o G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve pa taw, nawˬ taꞈ iˉ maˇ chehˇ k'o G'uiˬsha kanˉ te maˇ la. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui hpeˆ dawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ, taꞈ iˉ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh leh ponˬ tawˆ e laˇ ve htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve k'o ha lehˬ a k'a hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˍ kuiˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ htawˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh chehˇ leh sheh ponˬ laˇ g'a ve, chi hk'a peuˬ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve cawˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le, nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ taˍ leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, hk'a te ve teˇ ceuˬ le le hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇ chaw paˍ mehˇ chaw ma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ga laˇ ve awˬ bon pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh yawˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ leh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ g'a meuˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ peuˬ ma piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ jaw k'ai leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te g'a fanˬ ve leh g'a k'ai g'a laˬ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tawˇ awˬ suhˉ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peu-eˬ sheˍ htaˇ, yehˬ awˬ naˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw awˬ laˇ g'awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ. Nawˬ hui miˬguiˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ nyi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ tawˇ suhˉ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ peu-eˬ sheˍ htaˇ, yehˬ awˬ naˍ teˇ htaiˍ awˬ hk'aw awˬ laˇ g'awˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ piˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ.